Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut naalakkersuisooqatigiit kingulliit siunnerfigisimasaat taamannak isikkoqartillugu piviusunngortinneqarsimassagaluarpat inuiaqatigiinnut annertoorujussuarmik sunniuteqarsimassagaluarpoq. Oqallisaangaatsiarnikuuvoq, isumaqatigiinngissutaangaatsiarnikuullunilu, kisianni tassa qinersisoqarnissaanik suaaruteqartoqarnerisigut namminermi taanna suliaq oqartarnerattuut kivivoq, atorunnaarpoq. Taava apeqqut una puttarsiataalerpoq: Nunatsinnimi aalisarneq qanoq pissavarput, sumut ingerlariassava? Tamannalu pillugu qineqqusaartut aakkua unnuk manna najuuttut tamassi tikilluangaaritsi. Partii Naleraq sinnerlugu Henrik Fleischer, Atassut sinnerlugu Bent Schou Ottosen, sooqaqaat. Kim Kielsen, Siumut, Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit, Aleqa Hammond, Comeback. Tamassa. Nunatta Qitornai, Niels Thomsen, Demokraatit, Looqi Sigurdsen, suleqatigiissitsisut. Tassa nunatsinni qineqqusaarneq nangillugu maani Nuummi GUX inersuaani isiginnaartorpassuit aakkua aamma najuussimapput, tamaavisa aamma tikilluaritsi. Minnerunngitsumillu TV-mi malinnaasut aamma ilissi isiginnaarluarsinnissassinnik kissaallusi unnuk manna qineqqusaartitsineq aalisarneq pillugu aallartilertumut tikilluaritsi. Pisassiissutit qanoq agguataarneqassappat, siammarterneqassappat imaluunniit maannakkutulli iluseqaannassappat? Ilaatigut taanna eqqartussavarput, kisianni aamma iserfigissavarput nunatsinni massakkut kinesererpassuit tikittalersimasut sulisussaaleqineq pillugu, taanna ineriartorneq namminermi qanoq aamma iliuuseqarfigineqassava? Taava naggataatigut ammasumik tamassinnut aamma apeqqutigerusuppara nunarput ataatsimut isigalugu aalisarneq qanoq inerisarneqarsinnaanersoq. Kim Kielsen, siullermik naatsorsuutigissavarput ilissi Siumuminngaanniit una aalisarneq pillugu politikkersi kingulleq qinersisoqareerpat 24-ani aamma nerriviup qaavani qaqeqqikkumaarissi. Tassa massakkut aalisarnermut inatsisissaq. Tassa massakkut aalisarnermut inatsisissaq allanngortinnissaa piffissanngorsimavoq. Taanna aamma naalakkersuisooqatigiit siulii eqqartorsimavaat aamma qaqitsissimapput. Taavalu taanna najoqqutaralugu soorunami eqqartuisoqarsimavoq naalakkersuisooqatigiinni aamma Inatsisartuni qaqitseqarsimavoq. Siumullu tassani politikkia oqariartuutigivaat massakkut soorunami aalisarnermut inatsisissaq oqallisigissavarput siullermeerneqarnerani akuersivugut, taavalu aamma Inatsisartut ataatsimiinnissaannut ataatsimiititalianut tunngatillugu apuunneqarnera aamma tassani tunuliaqutsersimallugu. Kisianni aamma ersarissamik oqariartuutiginikuuarput naaperiuutissanik soorunami aamma uagut piareersimavugut Siumuminngaanniit. Tassami uani pisuussutit inunnut ataasiakkaanut equterisimaneri oqariartuutigivarput siammartariaqalersut. Aningaasat amerlanerusut inuit akornanni tuttariaqarput. Naak oqariartuuteqaraluartoq aalisarneq iluani unuttoortoqarsimasoq. Oqaatigisinnaavara ukiut kingulliit tallimat ingerlaneranni milliard sinnerlugu annerusumik aalisartut kaasarfimmeeqarnerulerput. Torrak, tassunga ingerlasariaqarpugut, patajaatsumik ingerlatsinissarput aamma tassunga aqqut uagut siunnerfigiumaarparput. Kisianni pisuussutigut siammartariaqarpagut. Kisianni aamma atuisut qanimut oqaloqatigalugit ineriartorneq tassani ingerlanneqassaaq. Naaperiaanissassinnik ammavusi. Suut naaperiaassutigisinnaavisi? Tassa sunarpassiipput aalisarnermut inatsisissaq massakkut saqqummiunneqartoq 67-inik paragraffertaqarpoq, assigiinngitsorpassuarnik oqaluuserineqarsinnaapput. Tassanili piseqqaminngaanneersut aamma arlalippassuit ilaapput, akuupput. Taamaattorli uani piginnittuusarnermut tunngatillugu taakkua periarfissaritat tamakkua oqaluuserisinnaavagut aammalu qaqugukkut utertinneqassanersut. Uagut oqarpugut Siumuminngaanniit taanna 90-ikkunni aamma eqqartorneqarnikuusoq ukiut tallimat taassuma iluani nalunaarutta taava tassani taassuma kingornatigut inatsisiliortoqassooq qaqugukkut taava utertinneqassanersut tamakkua pisuussutit. Inuiaqatigiinni agguaasseqqinnissamut tunngatillugu periarfissaq ammaanniarparput. Tamakkuninnga oqaloqataaffigiumavugut. Naaperiaanissamut oqalupputit, partiit massakkut aalajangersimasut eqqarsaatigalugit aalisarneq pillugu aamma kingullertigut saqqummiussaqallattaasarput. Taakkunani naaperiaassutaasinnaasunik arlaannik eqqarsaateqalereerpit? Massakkut qinersineq takulaqqaariartigu taava qinersinermi qaqugukkut qaqitseqassanersoq siunnersuummi tassunga oqarsinnaavugut unnuk manna aamma uagut piareersimagaluarutta mittarfinnut inuussutissarsiutinut allanullu piareersarluta oqallisigissallugit. Aalisarnermut tunngassutaa taakkununnga tamaginnik aamma annertuupilussuarmik kalluisussaagami. Ila aalisarneq inuussutissarsiutit pingaarnersarivaat tapertaqartariaqarpoq, taannalu aamma piareersaatit arlaatigut iliuuseqarfiginissaat taanna piareersimavugut aamma oqallinnissatsinnik. Henrik Fleischer, illit aamma aalisarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaanikuuvutit. Henrik Fleischer, illit aamma aalisarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaanikuuvutit. Siulittaasorsi Kimmi qinersinissaanut suaaruteqarnerat kingorna oqarnikuuvoq uggoralugu namminermut aamma una inatsit naammassinissaa kissaatigigaluaramiuk. Assinganik apererusuppakkit naatsorsuutigissavarput aamma taanna inatsit ilissi qinersisoqareerpat nerriviup qaqeqqikkumaarisi. Aap, suu, imaat taanna 90-ikkunni inunnut ataasiakkaanut selskabinullu eqitertitsinerujussuaq inunnut ataasiakkaanut assut iluatsissutaasimavoq, kisianni inupparujorujussuarnut assut innarliisimavoq. Taamaammat una aalisarnermut inatsit suliarineqaraluartoq suu uggorisimaqaarput naammassinngitsoormat upernaaq manna. 50-50-imik oqalunneq, taava toqqaannartumik toqqaannanngitsumik aamma sippuinerit, inissinniarneri, taavalu aamma ukiuni tallimani siumut ilimasaarnikkut nunatta pigeqqilersinnaagai. Taakkua nangeqqinnerassapput aamma sulissutigilissaai. Ukua 50-50-imut nikissutit, taavalu toqqaannartumik toqqaannanngitsumik 33,3 procent avataasiortut sinerissap qanittuani 5 procentit. Taakkua ukiut tallimat utaqqeqqaanngikkaluarlugit tigoqqinnissaai uagut tamaviaarutigissavarput. Nutaanullu aalisartunut agguaanneqartariaqarput, taanna oqaasiinnaaqqunagu amerlanernik siaarneqassasut. Taanna sulissutigiguttuussavarput. Taava tassa nalunngilarput, misissuititsinikuupput Naalakkersuisut aamma ilaatigut soorlu kingunerissavaa selskabersuit angisuut ilaatigut namminneq uagut pigisarput inuiaqatigiit pigivaat Royal Greenlandi maannamut taarsigassaqarpoq 1,3 milliard missaanniittumik. Taakkua isertitaat annikilleriarnissaat tassani misissuinermi aamma taakkartorneqarpoq. Taavami taakkua aningaasat qanoq isiniarpisigit? Isertitaat annikilleriassappata nalunngilarput aamma 2009-kkunni 500 millioninik immikkut tapiisariaqarnikuuvoq nunatta karsia nakkaattuuinnginnissaa anguniarlugu. Tassunga killeqqeriataassanngikkuttaaq qanoq taava taanna ikaarsaariarneq qajannaattoq pilersaarusiorniarpisiuk? Ilaana iluarsiffissarpassuaqarpoq soorlu aatsaat uanga Kim Kielsen oqaatigigaa sorpassuartigut taanna eqqartorneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu avammut niuvernitsinni oqinaaraluni, aammalu nalikilaaraluni, aamma piginnittuussutsikkut, anniasimasinnaasut akunnermiliuttunullu taata selskabini taasagaannut annissuinerit tamakku sukaterneqartariaqarput inatsisiliornikkut maanngaanniit toqqaannartumik avammut niuernerput tigusariaqarparput akunnermiliuttut taakku aqqusaqqaarunnaarlugit. Tassuuna aamma nalitoorujussuanngorsinnaapput. Taava taanna eqqaasat avataasiortut taanna uanga upperinngilara aaqqissuusseqqinnikkut sorpassuartigut anigorsinnaavarput. Kangerlussiortut pinngoqqittariaqarput 3 sømil iluaniittut 5 meterit tikillugu. Henrik Fleischer, unarpiaq pivara Royal Greenlandimut tunngatillugu massakkut 1,3 milliardimik taarsigassaqartup. Isertitai annikilleriassappata. Qanoq taanna namminermi qajannaatsumik ingerlariaqqissappat pilersaarusiorusuppisiuk? Tassa imaluunniit tassa taamaaginnassooq. Soorlu kangerlussiortut, sineriassiortut, avataasiortut, nuna tamaat akornanni imartaani aalisartut tamaasa peqatigalugit una suliaq peqqissaarullugu suliarissavarput nalittorsaanikkut aamma avammut niuernerput toqqaannarnerulersillugu naleqarnerujussuanngortissinnaavugut. Niels Thomsen. Qineqqusaarutissinni ima allaqqavoq: Aalisarneq nukittooq ataqatigiissaartorlu suliffeqarfiit inuiaqatigiillu sapinngisamik annertunerpaamik aningaasarsiorfigisinnaasaat Demokraatit sulissutiginiarpaat. Una inatsit siunnersuutigineqartoq atorlugu ilimagai tamanna angusinnaassallugu. Naamik, paragraf 1-imi allaqqavoq aalisarnermut inatsit nunatsinni inuuniut pingaarnerpaaq atukkat assigiinnginnerani nalimmassaanertut atorniarneqartoq. Taanna kukkuneruvoq. Nassuerutip siulleq tassaavoq aalisarneq inuuniutitsinni pingaarnerpaajummat nunarsuarmilu niuffaffinni niuerutitut ingerlalluni taassuma aamma taakkununnga tulluuttunik aaqqissuussisariaqarneq. Tassa inatsimmi sammineqartut ilai isumaqatigivagut. Allat allatut isumaqarfigivagut. Kisianni aamma Kim Kielsen oqarneratut aalisarneq eqqartortillugu naammanngilaq inatsit kisimik qiviassallugu. Sinaakkutit allat inuussutissarsiutit pitsaasumik ingerlanissaannut sunniuteqartut tamaavimmi qiviartariaqarpagut. Tassani uagut politikkikkut tikkuussissuugut inuussutissarsiutit suminuna ingerlaniartoq. Uagut Demokraatininngaanniit isumaqarpugut inuussutissarsiut ullumi nalikippallaamik isertitsissutigalugu ingerlakkipput, taamaammallu suliassaqartugut. Soorlu assersuutigiinnarlugu pisuussutit nalikittut avammut nassiussortakkagut qeritiinnapajullugit, qanoq uku iliorlugit nalituunngortinniarigut. Sulisoqarnermut tunngasut qiviartariaqarpagut. Taavalu aamma infrastruktur, soorlu mittarfinnut tunngasut, talittarfinnut tunngasut, aqqusinermut tunngasut. Taavalu aamma soorlu aalisagaqarfinni, tassa inuussutissarsiornikkut toqqammavissagissaarfiusuni inissianik illunik sanaartornerit aamma qiviartariaqarpagut. Soorlu oqaluttuat tusallattaakkagut Tunuminngaanniit inuusuttut piukkunnarsisut suliartorusukkaluartut tunisassiorfeqarfinnut kisianni inissaqartinneqanngitsut. Pissutsit tamakku aaqqittariaqarpagut politikkikkut. Taavalu aamma Taava imannak oqarsinnaavugut qinersisoqareerpat. Ukua siunniussaat ilissi peqataaffiginavianngilasi. Allatut ilissi ingerlarusuppusi. Taamatut oqanngilanga, oqartungaana saqqummiunneqartut ilai suleqataaffigisinnaavagut, kisianni pissutsit allat naleqqussartariaqarput. Politikkikkut aamma aalisarnerup suunera annikippallaamik paasisimaneqarpoq uanga isumaga malillugu. Nunarsuarmi niuerutitut ingerlavoq. Ila nunatsinni ungaralaannguit isigaluta aalisarneq qiviarsinnaanngilarput, kisianni pisuussutit naleqarnerpaat eqqartorpagut, ilaqutariippassuit inuuniarnikkut toqqammavigisaat, taamaattumik gamblerutigisinnaanngilarput inuussutissarsiut. Soorlu ukua pisasut uterartinnissaannut tunngatillugu partiit ilaasa ukiut tallimat eqqartorpaat. Allat ukiut 15 eqqartoraat. Taava tassani uagut isumaqarpunga malillugu qiviarneqartariaqarpoq tassa nalikillilisarnermut inatsisit, ila afskrivningsreglit. Taakku qanoq oqarpat? Ukiut qulit pigisat nalillit nalikilliartortinneqartarput. Taava ukiut 15-ini aalajangiissagaanni taava sinnerujussuarneruvoq. Ukiut qulit naleqquppoq tassani. Taava aalisariutit pisassallu pisiarineqarsimasut pinngitsooratik nalikilliliinikkut angerlaanneqareersimassapput. Looqi. Looqi, illit unarpiaq pillugu namminermi Inatsisartoqarfimmi eqqartorneqarmat, tassa aatsaat qineqqusaallaajuavit, Inatsisartuunngilatit, kisianni siulittaasorsi Mikaeliup oqaatiginikuuaa akuersaarneqarsinnaanngilluinnaqqissaartoq. Massakkut tusareerlugit isumarsi sumiippaasi? Tassunga atatillugu agguaassiniarnermut. Nunatta siunissami aamma aningaasaqarniarnera maani nikorfallit eqqartorparput. Taava isumaqarpunga suleqatigiissitsisuninngaanniit nunatta aalisarnera tamarmi MSC-certifikatilerlugu ingerlattariaqaleripput. Niels eqqartorpaa nunarsuarmi ima niuerfiusumi aalisarnerput siammarsarneqartariaqartoq. Tassa nunarsuarmi niuerfinni piumasaqaatit annerpaartarilernikuuaat nunani arlalinni MSC-certifikateqanngikkuni pilerinarnavianngitsoq neriniartarfinni pisiniarfinni assigiinngitsorpassuarnilu. Taamaalilluta aamma siunnersuutigerusupparput aalisarneq aalasooraluttuinnartumik ingerlalissanngippat pisassiisarnerit appalaartariaqalerivut kinguaariinni amerlasuunut kingornussutitsinissarput aamma pillugu. Kisianni uani 50-50-inngortitsiniarnermi siulittaasorisarsi oqarnikuuvoq ataatsimiinnermi tassani kiisalu ukua siunniuffigineqartut akuerisinnaanagit. Massakkut paasivarput taakkua aamma qaqeqqinniaraat. Isumaqataaffigiviuk imaluunniit qanoq isumaqarpit? Takorluuinnassavat uffarfimmiikkuit. Uaniippoq imeq nalingipput sunniisinnaanera aamma assigippoq. Uaniittoq imeq piiarniarparput. Uaniittoq aamma imeq piiariartuaalissaaq. Taamaalluni taanna allanngutinneqarniarsarinera uagut isumaqataaffigisinnaanngilarput. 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 Taama oqarput. Okay. Yes. Inuit Ataqatigiit, Sara Olsvig. Nielsi aamma ukiut 15 eqqaavaa. Kisianni siullermeerneqarmat ukiut tallimat taanna inissisimagaluarpoq. Taannalu aamma akuersissuteqataaffigaarsi. Kisianni massakkut isumarsi allanngortissimagassiuk paaserusunnarpoq sooruna. Inuit Ataqatigiit erseqqissumik oqaatigerusupparput aalisarnermut politikki nunatsinni tassaavoq aningaasaqarnermut politikki. Taamaammallu nunatsinni aalisartut, sineriassiortut, umiatsiaaqqani aalisartuusut, allatigut tamatigut aalisartuusut tassa taakku tamaavimmik aalisarnermut torrallaareerput. Nunatsinni aningaasarsiornitsinni napatitsipput. Taamaammat piffissanngorpoq uagut aamma politikkikkut torrallaasariaqalerpugut. Politikkikkullu una siunnersuut ukiarmi siullermeerneqartoq torrallataanngilaq. Inuit Ataqatigiinni tamanna siullermeerinninnermi erseqqivissumik oqaatigaarput. Erseqqissumik oqaatigaarput. Aamma oqarpugut eqqarsaatigeqqittariaqarpagut taassuma imarisai amerlasuut. Massakkullu Inuit Ataqatigiinni saqqummiussivugut aaqqiissutissanik ataatsimut isiginnilluta aammalu inuussutissarsiornermi sineriak qanittuani, sinerissap qanittuani aalisartuuppata, avataasiornermi aalisartuuppata, toqqissisimasumik patajaatsumillu aningaasarsiornertaa eqqarsaatigalugu ingerlatsissappata ukiut qanoq amerlatigisut uagut siunniuffigineripput tassaavorlu ukiut 15-it. Taamaaliorpugut nalunnginnatsigu aalisartut toqqissisimanartumik ingerlatsissappata aamma sinerissap qanittuani aalisartut. Taava piffissaqarluarsinnaasariaqarput atortussanik, angallatinik allanillu pisiortornerminni aningaasat kaaviiaartitatik isaateqqaassallugit pitsaasumillu ingerlalereerlutik aatsaat isigisinnaanngussallugu ukua pisassiissutit immaqa pigiunnaartussaallugit. Aallaqqaataanilu aamma oqaatigerusuppara pisassiissutit killeqanngitsumik piffissaligaasut. Taamatut inissiisimaneq 90-ikkunni kukkuneruvoq. Taanna isumaqataaffigaarput Inuit Ataqatigiinniit. Taamaammallu killilertariaqarput. Kisianni oqarpugut ukiut 15-it naapertuuppoq aalisariutinik akilersuinissaq taama sivisutigisarpoq. Sivisunerussanngippat. Inuussutissarsiortut namminneq oqarput sivisunerusoq. Uagullu oqarpugut siammaasinnaajumalluta ukiut 15-it siunniunniartigit, torrallaasariaqalerpugut, aalisartut torrallaareerput, uagut politikkikkut uninngarujuuginnarsinnaanngilagut inuussutissarsiummik nunatsinni pingaarnerpaajusumi, aningaasarsiornertaalu isigisariaqarparput. Kikkut oqarpat ukiut 15-it namminermi ajoquteqanngitsoq? Uagut oqarpugut tassa taanna uagut nalilersuineraarput. Inuussutissarsiortut tusaareerpagut oqarput ukiut 20, 25-lluunniit. Uagut taanna sivisugivarput. Taamaammat oqarpugut ukiut 15-it aamma takusinnaagatsigu ullumikkut aalisariummik angisuumik pisissagaanni ukiut taakku pisariaqartinneqartut. Atassut aamma ilissi tassa ilaasortaatitaqanngilasi una aalisarneq pilluinnatik eqqartorneqarmat. Massakkut aakkua tusaavat partiit assigiinngitsut ilissi suut tungaaniippisi? Agguataariniarnermut, taanna imaattoq, naligiinnerusumik agguaassisalernissaq isumaqataaffigivisiuk? Soorunalimi uagut siullermik oqariartortariaqarpugut Atassumminngaanniit ilaa, uani aalisarnermi inatsisissami soorunami suleqataanissarput siulliuffigalugu aamma peqataaffigissavarput. Uani eqqarsaatigalugu 50-50-inik tunngatillugu, oqariartortariaqarpugut Atassumminngaanniit avataani taavalu nunat sineriaani agguaassisarneq pitsannerusumik ingerlanneqalersinnaasoq 50-50-imut tunniukkatsigu. Tassa inuiaqatigiit akornanni aningaasarsiorneq pitsannerusoq eqqarsaatigalugu namminersorlutik umiatsiaararsortut tassa aalisartut peqataanerani tassani oqariartortariaqarpugut ilaa aningaasat ukiuni kingullerni aalisagit pillugu nalittorsaanerit oqallisigineqartuartut suli ulloq manna tikillugu nalittorsarneqanngillat aalisagaq. Uagut imatut eqqarsartariaaseqarpugut tassa aalisarnermut inatsisissap uani peqataatinneqarnissaa inuussutissalerinermut aqutsiveqarfik nunatsinni angerlaanissaa Danmarkimitta taanna angerlaanissaa uagut oqariartuutigerusunnereerparput. Uani aningaasarsiorsinnaassuseq inuiaqatigiit akornanni angissagitsigu taava soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq. Oqartussaaffimmik angerlaasinissaq inuiaqatigiit akornanni aningaasaq imaluunniit aalisagaq nalittorsassagitsigu tamanna uagutsinnut inuiaqatigiinnut nunakkarsianullu iluaqutaasinnaangaatsiartorsuutigaarput. Siunniuffigisimasaat ukua nerriviup qaavani qaqeqqinneqarpata peqataaffigissavisigit taakku tamakkiisumik? Nalilersoqqaarusupparput kisianni oqariartortariaqarpugut aap ukua piumasaat, uagut aamma Atassummi piumasaqartariaqarpugut inuiaqatigiit akornanni kiffartuussillita oqariartortaratta taamaammat. Soorlu suut? Oqariartuutigereerpara ilaa inuussutissalerinermut aqutsiveqarfik taavalu nunatta avataani ilaa ukua taagerneqartartut kilisaataatillit taavalu aamma namminersorlutik umiatsiaararsortut nunatta sineriaaniittut ilaa imatut avinneqarnikuunerat 57 procent taava 43 procent taamatut avinneqarnikuunerat eqqarsaatigalugu 50-50-imut inissikkusupparput. Taakku piumasarisinnaavarput. Yes. Taavalu aamma aalisagaq nalittorsarneqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa taakku piumasareerparput annertuneq. Aleqa Hammond, illit aamma assiffaariaanni apererusuppakkit. Uani oqallinnermi illit qanoq inissisimavit? Maluginiagassaavoq pingaartutut partiit tamarmik Inatsisartuni issiassutsitaqartuusut, aalisarnermut inatsisissami siunnersuut siullermeerneqarnerani arlaannaataluunniit taama isikkoqartillugu akuerisassatut inassutiginngilaat. Taamaattumik pingaaruteqartutut oqaatigisariaqarpoq naaperuuteqarfigineqartussaavoq una aalisarnermut inatsisissaq. Aammalu isumaqatiginninniarnissaq angisuujusariaqarpoq itisuumik aammalu susassaqartarmata peqataaffigissariaqarpaat. Suliassaq angisuuvoq taanna sapinngisamik partiit tamarmiusut aalisarnermut inatsisissami siunnersuut tapersersorsinnaasariaqarpaa, ataatsimoorfigineqartariaqarpat inuiattut, inuussutissarsiut pingaarnerpaaq sumiikkaluartuniluunniit tamani, sinniisuutitaqarfinni tamani katersuuffiusinnaasut pilersinneqassappat, isumaqarpunga aatsaat patajaatsumik aalisarnermut inatsimmik peqalissasugut. Ulloq manna tikillugu aalisarnermut inatsisissaq taama isikkoqartillugu torrallataanngilaq. Taamaattumik una allanngortinneqarniartoq. Taamaattumik aalisartorpassuit ilungersunartumik inissisimatinneqarput inatsit peqqutigalugu. Aammalu aalisartorpassuit isummersuutaat pissutigalugu assigiinngitsutigut siunnersuutissat naaperuuteqarfiginiarnerat ilungersunartumik inissisimasoq Naalakkersuinikkut takusinnaavarput. Maannakkut uanga isumaq naapertorlugu isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq mittarfissualiornissamut oqalukkaangamik maannakkut oqallinneq angisoorujuppivoq, milliardilikkaat oqaluuserineqarlutik pisariaqartoq taanna inuussutissarsiut takornariaqarneq angallannerlu siuarsarneqassappata. Kisianni milliardilikkaanni oqaluttoqanngilaq, sumiiffinni aalajangersimasuni kalaalerpassuit aalisaqataarusukkaluarlutik nunaqarfinni isorliunerusunut tunitsivissaqanngitsunut aningaasarpassuit tamakku ataatsimilluunniit eqqartorneqanngillat. Isumaqarpunga inuussutissarsiut pingaarnerpaaq aammalu kikkunnut tamanut peqataaffigineqartussat pilersinneqassappat, allatulli taama qaffasitsigisumik aamma aningaasaleeqataaffigineqarsinnaasutut inissisimasariaqartut isumaqarpugut. Taannalu qulakkeerniarutsigu. Aningaasat taakku suminngaanniit aaneqassapput taava? Inuiaqatigiinni aalisarnitta aaqqissuussaanera pisassieriaaserput allanngortittariaqarparput. Ukiut tamaasa takusarparput pisassat ukiup naannginnerani nunguttoortut, inuiaqatigiit unittoortut, qerititsivik ulikkaartut, inuiaqatigiit ingerlaqqissinnaajunnaartut. Ajornartorsiut tamakkua allinaveeqqussuagut inuiattut. Tamakkua peerlugit aningaasaliisariaqarpugut, aalisarnerput patajaattoq, aalisarnerput eqaatsumik ingerlasoq, tunisassiorfiit nalitusaaffiusut eqqunniarutsigit aningaasaliisariaqarpugut, asuli suliareqqinneqanngitsoq avammut nassiutinnartarnera politikkitut ingerlatiinnarneqarnianngippat. Taamaattumik aningaasaliineruvoq, aningaasat anginerusut pissarsiariniarlugu. Kim. Saqqummiunneqarmat ukiut 15-inngortikkaat. Karl-Kristian Kruse oqarpoq, naamik uagut Siumuminngaanniit politikkerput allanngortinnamianngilarput. Ukiut tallimaassapput. Tassa ukiut tallimat. Mikro, mikro. Ukiut tallimat. Taanna oqaatigissavarput. Tassa taanna uani kalerriitigineqassooq. Ukiut tallimat massakkut nalunaarutigilerparput inatsisitigut. Taava nutaamik inatsisiliussugut piffissaq qanoq sivisutigisumik nalikillisaanerit allallu ingerlassanersoq. Tassa taannaajuttarpoq ukiut qulit eqqartorneqartut uani. Uagut tassani taamatut ullulerparput. Taava katillugu ukiut 15-inngussaaq taanna suliaq. Taamaammat assortuunneq sumiippa? Uani Inuit Ataqatigiinninngaanniit kisianni oqaatigivaat ukiut 15 qaangiuppata aatsaat tassani taamatut pisoqassasoq. Uagut inatsisitigut allassimatillugu ukiut tallimat ikkikkusupparput. Taava taamatut nalunaarutigineqarissooq atorneqassappat taava pinngitsoornani kalerriitigineqassooq Inatsisartut aalajangissavaat amerlanerissuteqarnikkut ukiut tallimat taanna aaqqinniarusupparput. Taava tassanngaanniit ukiut tallimat ingerlareerpata inatsisiliortussaassapput nalikillisaanermut tunngatillugu. Taava taanna ukiut quliigajuttarluni pisarpoq. Kisianni uani oqaatigerusuppara aamma saniatigut tunitsivimmut tunngatillugu. Soormi taava pisortat kisiartaalluni qimappallaartinnagu, Kim, qimappallaartinnagu, kisiannimi aningaasaliisartut aamma oqariartuuteqarnikuupput ukiut tallimaannaappata namminermi nalornisitserujussuarsinnaasoq. Taanna illit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Oqaatigerusuppara inatsit qiviaraanni 90-ikkinneersoq taanna. Tassani aamma allannikuuvoq piffit ukiulinngikkaluarlugu kisianni taava kingumut qiviaqqikkaanni aamma tassani oqaatigineqarpoq ukiut tallimat, ukiut arfineq-marluk akornanni. Allaat taamanikkut kissaatigineqarsimagaluarpoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit ukiut pingasut annikinnerusut tassa ukiut pingasut imaattorneqassasoq. Qujanaqaaq massakkut allatut eqqarsarteqarmat ila inuussutissarsiortut aamma taakkua ineriartornissaat saniatigut nalikillisaanissat ingerlanneqarnissaat taanna periarfissaavoq. Massakkut aamma sinerissap qanittuani 2012-imi inatsisitigut nalikillisaaneq eqqarsaatigalugu makku sinerissap qanittuani umiatsiaararsortut allallu aalisartut 10 procentiinnarmik ilanngaatigineqarsinnaapput tamakkua nalikillisaanerit. Aquuterallu immaqa piusinnaanerat ukiut marluulluni. 100 procent ila 80 procent taava taamaalilluni annaassavaat. Ajorpoq. Tamakku assigiinngitsut uagut Siumuminngaanniit aaqqinniarpagut. Nalikillisaanermut tunngatillugu aaqqissutissat ujartortariaqarpagut pitsaanerpaatillugit. Ukiut tallimaanissaanni taanna ernumassutigineqartoq nalornisitsilersinnaaneri bankikkut aamma oqariartuutigineqartoq taanna illit taava isumaqatiginngilat? Aap, isumaqatiginngilara, ugguunartaatigut tassani ingerlaqqittariaqaratta ukiut taakkua nalunaarutigineqareerpat taava Inatsisartut aalajangerpata. Taava oqassapput ukiut qulit aamma tassani nalikillisaanerit ingerlatissaassasoq. Tassa taamaakkami. Qujanaq. Sara, akissuteqartilaarusuppakka uunga tunngatillugu. Oqaatigerusuppara 2018-imiippugut. 2018-imiippugut nunarsuaq, Kalaallit Nunaat, inuiaat kalaallit, ineriartorsimaqaagut 90-ikkunninngaanniit. Aalisarnermi nunarsuarmi siuttunngorsimavugut immap nillertua raajaanik avammut tunisaqarnermi. Tunisassiorpugut torrallataarujussuarnik. Taannaavorlu annaanaveersaartariaqagarput uani. Inuit Ataqatigiinni oqarpugut aalisarnerni allani, aalisagaqatigiinnerni allani aamma angussavarput nunarsuarmi siuttunngussalluta. Taannali angussagutsigu, taava qiviartariaqarparput qanoq ingerlatsisimanerluta ukiuni qulikkaani marlunni pingasuni. Takusinnaavarpullu iluatsitsiffigisimasatsinnit raajarniarnermi politikkikkut patajaassuseq. Inuussutissarsiornermi ingerlatsisut siunissamut takorluuisinnaallutik qanoq sivisutigisumik aalisarsinnaanerlutik inissiisimavugut. Aap, taamani 90-imi kukkuvugut, kukkusoqarpoq, piffissami killiligaanngitsumi pisassiisoqarmat, taannalu aaqqinniarparput oqarpugullu ukiut 15-it pissutigalugu. Aalisariutit, sineriassiortut, aamma avataasiortut, 80 millioner, 50 millioner, taamatut akeqarput. Nunatsinnut massakkullu pissutsinut tulluuttut, 2018-imiippugut, 90-ikkunniinngilagut, 00-kkunniinngilagut, 2000-ikkunniinngilagut, ingerlariaqqittussaavugut. Yes. Qujanaq. Niels Thomsen, aatsaat oqarnerit taanna eqqaaqqalaarusukkiga gamblertunukua? Tassa taamatut eqqarsaqqajaannartarpoq. Kiisalu aamma aalisarneq inuussutissarsiutitut ineriartortittussaagaluarlugu politikkikkut akisussaasut, akisussaaffitsik iluamik paarinagu, allaat suliffeqarfissuit ersisaarisunngortinneqarput. Assersuutigalugu inatsisissap sunniutissai ajortut kisimik qiviarneqarput. Uanga upperinngilara inatsisissap suugaluartulluunniit sunniutai kisimik ajortuusinnaasut. Sunniutit ajunngitsut, fordelit, taakku qiviarneqarneq ajorput. Naalakkersuisoqarfinni sullarlunneq ersarippallaarujussuarpoq. Allaat oqartoqarsinnaalluni immaqa suliffeqarfissuit angisuut massakkut pissutsit massakkutut inneranni iluanaarujussuartartut sunniuteqartitaarujussuarlutik politikkikkut sullarliorneq peqqutaaginnarluni. Qanorpiaq taanna sullarlukkamik? Soorlu konsekvensberegningit suliarineqarput. Sunniutissaq qassit millionimininnguaminngaanniit 100 taamani millionimut. Quleriaataata missaanik nikingasumik ila taamatut sulisoqarsinnaanngilaq. Politikkikkut suligaanni aalajangiiniarnermi toqqammavik pitsaanerusariaqarput. Taanna naalakkersuinikkut suliarineqartariaqarpoq. Ersarittariaqarpoq una aalajangerneq inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqassava. Taanna naalakkersuisuusut kingulliit naammaginartumik suliarinngilaat. Isumaqataavunga Inuit Ataqatigiit siuttuannut uninngaannartoqassanngitsoq. Taamaammat una ukiut 15 sivisuallaarujussuartoq. Ukiut 15-it inatsit allannguttaaliorniarutsigu susoqassanngilaq. Inuussutissarsiorneq uummaarissartariaqarparput. Taamaattumik ilaatigut unammilleqatigiinnermut tunngasut aamma qiviartariaqarpagut. Uanga isumaqanngilanga Royal Greenlandi suliffeqarfiusoq, suliffeqarfinnut allanut maligassiuisoq. Ilaatigut taamatut oqartuarpoq: Naamik, nunatta avannaata qiviariartigut, aalisartukkut qanoq nilliappat, inuussutissarsiutertik ineriartortikkusukkaluarlugu kisermaassinerup aqqani inuussutissarsiorneq naammaannartumik ineriartortinneqarpoq ila. Politikkikkut aamma taakku qiviarneqartariaqarput, unammilleqatigiinnermut pissutsit pitsanngorsaartariaqarpagut, qitiusumi aqutsineq sakkortuallaarpoq, nunaqarfimmi akisussaaffimmik tiguserusukkaluarput, sumiiffitsi ineriartortikkusullugu, taanna tusaanerusariaqarparput. Saa akitilaassavakkit toqqaannartumik ilinnut oqaaseqarmat. Nielsi, illit namminersortunik sulisuusimasutit ilisimavarput. Taamaammat aamma niueqatigiinnermut tunngasunik ilisimasaqarluartutit aamma ilisimavarput. Taamaammat una eqqaasitsissutigilaaginnarusuppara soorunami niuertunut, aalisartunut ingerlatseqatigiiffinnullu toqqissisimanerussaaq, piffissami sivisunerusumi ilisimassagunikku pisassaqassallutik. Taamaammat ukiunut 15-inut inissiineq aalisartunut illersuineruvoq, aamma ingerlatsisunut illersuineruvoq, taamaalillutik aamma iluanaaruteqarnerulersinnaapput, patajaallisarsinnaapput, taannalu uani aamma qitiulluinnarpoq, aningaasarsiornertaa nunatta karsianut sequmissanngikkutsigu. Niels, annikitsuarannguamik. Politikkikkut isumaqaraanni una inuutissarsiut taama pingaaruteqartigisoq kikkut tamaqqinnaat iluarusitsillugit aalajangiisoqarsinnaasut sinnattuaqineruvoq. Una soqutigisaq ilaatigut aningaasanut tunngammat politikkikkut aalajangiisinnaassuseqartoqartariaqarpoq oqarluni nuna tununut sumunnarniartugut. Ikungalu ingerlaniaratta kikkut tamarmik iluarutsissinnaanngilagut. Ukiut 15-it attenneqassaguni suliffeqarfiit massakkut piusut angisuut inunnik ikittuaqqanik pigineqartut kisimik iluaquserneqassapput. Uagut taanna isumaqatiginngilarput. Piginnittuussuseq siammartariaqarparput kisianni tunniussuinikkuunngitsoq. Taanna politikkikkut aamma eqqartorneqanngilaq qanoruna siammarterisoqarniartoq. Eqqartorneqartariaqarpoq taanna Savalimmiut qiviartariaqarparput Savalimmiuni aktionsmodeli tassa pigisat nalillit akitsorterussinikkut soorunalimi oqarluni kikkut neqeroorsinnaatitaassanersut nunaqavissuussapput aamma. Taanna modeli assut soqutiginarpoq. Nunaata karsiat ukiut siulliit 70 millioninik ilualaarneruvoq. Aalisartullu naammagittaalliornatik. Aaqqiissutit tamakku ujartortariaqarpagut. Qujanaq. Oqallinneq tassaniitikkallalaarlugu kisianni una aamma eqqartorneqangaatsiarnikuuvoq selskabit taakkua nunatta karsianut. Ukua taarsiissutissat eqqarsaatigalugit, piumasaqaateqarsinnaanerit eqqarsaatigalugit, allaat 2 milliard tikillugit, eqqartuussivikkut utertitsiniarsinnaasut, piumasaqarsinnaasut. Taannarpiaq pillugu illit qanoq ernumassutiginngiliuk ukiut tallimaatikkutsigu taama annertutigisumik eqqartuussivikkut unammisariaqalissalluta? Aalisarnermut inatsit massakkut atuuttoq paragraf 14 immikkoortoq 1-2-mi oqaaseq imaappoq: Siumut ilimasaarinikkut nunatta pigeqqilersinnaavai. Ukiuligaanngilaq. Aamma tusagassiuutitigut oqaatigisaqattaarneqartoq ukiut tallimat pigisassagaat ukiut 15-it. Taanna taamatut allaqqasoqanngilaq. Nunattaana pigeqqilerniarai. Taava nunatta, aap, Naalakkersuisut tassaapput innersuussillutillu agguaasartut. Taakku avissaartinneqartariaqarput. Kommunit tigusariaqarpaat innersuussisarneq kikkut pisassinneqassasoq. Aap, inuit ataasiakkaat selskabillu pigilernikuuaat procentandelit. Taamaalilluni taanna 96-imeersoq imaappoq. Inuup ataatsip selskabillu 33,3 procent pigilersinnaavaa, sinerissap qanittuani 5 procent. Taava suli ima aputoqartigaaq, selskabip ataatsip tamaviisa tigusinnaavai, taava selskabiliorattaaginnarluni. Tassa taama ajortigaa taanna inatsit. Aamma Sara Olsvig oqaatigisaqattaagaa aalisartut saaniarpaa illuinnaasiorpallaaqaat, uagut naalakkersuisunngortitseqataassagaluarutta, aggertissagaluarpagut sinerissami KNAPP formandi, aammalu taamanikkut 90-ikkunni ajortumineqartut, tamakku ilanngullugit tusarniaavigineqassapput massakkullu aalisartitsisut, pitsaanerpaaffia naniumagutsigu, taakku peqataatissavagut. Sara Olsvig akilaartariaqassaaq ilinnut. Tassa toqqaannartumik. Uani oqaatigisariaqarpara Partii Naleraq aammami Siumut oqalupput una inatsit saamimut sangutitsissasoq, inuppassuarnut piginneqataalersitsissasoq. Inatsilli siunnersuutaasoq atuarluaraanni talerpiinnarsuarmut sammivoq. Allaat imaqarpoq avataasiortut immikkut pillugit inatsimmi unioqqutitsilluni akuersissuteqartinneqarsinnaasut naak taannartaa aaqqinniarneqaraluartoq. Taamaammat inatsit una saqqummiunneqarsimasoq ataqatigiinngilaq, aamma oqaatigerusuppara uani iliuuseriniagarsi inatsit taama isikkoqartillugu tassaavoq assaat qulit ukua tigusiffigalugit allallu assaat aalajangersimasut qulit allat tunillugit. Inuiaqatigiit piginneqataalernerulersitsinngilat tamanna. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni siunnersuuteqarpugut qanoq inuiaqatigiittut piginneqataalernerulersinnaanersugut, kommunit piginneqataalersinnaallutik, aammalu aningaasaateqarfiit peqatigiiffii assersuutigalugu soraarnerusut sisiaqarfiit piginneqataalersissinnaallugit. Inuiaqatigiittut piginneqataaneq siammarumallugu. Qujanaq Sara. Aleqa nappaavutit. Erseqqissaatigeqqilaarlara, arlaannaataluunniit partiit Inatsisartuniititaqartut taama isikkoqartillugu akuerinavianngilaat. Aamma taama isikkoqartillugu akuerisassatut inassutigineqanngilaq. Taama isumaqarpoq Inatsisartunngortussat isumaqatiginniutigisussaavaat. Ukioq qasseqqissaassanersoq, qasseqqissaassaannginnersorluunniit. Kisianni ataatsimik isigalugu oqaatigisariaqarpoq. Nalilersuilluagaanngitsoq oqariartuutigineqarpoq tamani. Naalakkersuisoqarfiilluunniit iluminni isumaqatigiinngeripput. Aalisarnermut naalakkersuisoq saqqummiummagu, aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup tusarniaanermini oqaatsit sakkortuut atorpai. Uani soorlu Demokraatinut oqaatigineqartoq. Aningaasatigut kingunerisinnaasai aammalu inuiaqatigiinni qanoq sunniuteqarsinnaanera misissuiffigineqarsimananilu kisitsisit saqqummiussoqarsimanngilaq. Tamannalu namminerisamik uparuagassaavoq sakkortooq. Inuiaqatigiit inuussutissarsiutiga pingaarnersaat pineqarpoq. Inatsit taama suliarilluagaanngitsigisoq apuunneqarsinnaanngilaq Inatsisartunut. Pingaaruteqarpoq inuussutissarsiut siunissami uagutsinnut naalagaaffinngoriartornitsinni ikaarsaarfiusoq atorneqassappat pingaaruteqarluinnartuuvoq suliaq tamanik peqataaffigineqartutut misigisimasuusariaqarpoq. Aalisarnermut inuussutissarsiuteqartuusunit, sinerissap qanittuani aalisartuusunit, avataasiortuusunit, allanillu aamma suliaqartuusunik, susassaqartut tamarmik peqataaffigisutut aammalu piginneqataaffigalugu misigisimasuusariaqarput. Aammalu taanna siunnerfeqartuusariaqarpoq inuussutissarsiuteqalerumasuussanut kajumilersitsillunilu, aningaasaleeqataajumasunut kajumilersitsillunilu, aamma taanna qulakkerinnittariaqarpoq inuiaqatigiinni aalisarumasunut tamanna amerlanerpaat aalisarsinnaanersamut aqqutissiuussisoq. Taamaanngippat sumut siunertaqassava aalisarnermut inatsit nutaaq taama isikkoqartillugu putorpassuit takusinnaareerivut. Suleqatigiissitsisut aamma ilissi nappaavutit. Ja. Uani eqqartorneqarpoq nunatta aningaasaqarnera. Aamma ima underskudeqartartut landskasse takuneqarsinnaavoq milliardit angugallugu atortorissaarutinut maskiinanullu. Aamma akit tikittariaqalerpagut aalisarujussuit milliardit affaannut akeqartalersimammata. Aamma qanoq iliussuugut aalajangissarsiortunut licensinik tunisisalerutta, aalisartunut tunisisimanitsinnit takinernik, aalisartut isumaqalissapput, uagut pingaartinneruneqanngilagut. Uagut aningaasaliinissatsinnut periarfissakitsuararsuugut sooruna allat suliartortut silititsinninngaanniit taama takinermik tunineqartut. Uagut isumaqarpugut ukiut 20-aassariaqartut akilersugassat annertusiartorujussuusarput. Tamanna aamma nunatta aningaasaqarneranut siuariallaatigisimagaat, Sarap ilumoorutigivaa MSC certifikateqalernikuummata avataani raajarniartartut. Una aaqqinniartariaqalerparput. Sineriammi aalisarneq taamannak MSC certifikatilinngikkutsigu nunatta iluanaarutigisartagaa avataani aalisartartut MSC certifikateqarnerat peerneqarsinnaavoq. Nuna tamakkerlugu MSC certifikateqarnera procentimik qaffanngikkutsigu. Bent allattuisorujussuuvutit takusinnaavara, nappaavutit aamma. Ja, tassa uani eqqartorneqartariaqarpoq ila, aalisakkanik nalittorsaasagitta, taava pisariaqarluinnaqqissaarpoq suliffeqarfiit taava namminersortut ataatsimik peqatigalugit ineriartortitsissalluta nunatsinni. Aamma imaappoq inuiaqatigiit akornanni ineriartortitsiugassagitta, sumiiffinni ataasiakkaani taava sumiiffinni isiginiarneqartartuni pingaartorujussuusoq ineriartortitsinissaq. Aalisarneq eqqartorparput, aamma isumaqarpoq inuiaqatigiit iluanni aalisarnerup qanittut ineriartortinneqarnissaanut tamatta siunissamut siunnerfiliisalluta inuiaqatigiinni. Soorlu eqqarsaatigalugu ila ullumikkut Kujataa qiviaritsigit. Erloqinartorsiortorujussuupput aalisartut. Amerlanertigut soorlu Alluitsup eqqaani tamakkua raajaqarfissuit nalaat tunulliarfik assigiinngitsorpassuit suli ineriartortitassagaluit ineriartortinneqanngillat. Uani namminersortut eqqarsaatigineralugit siuarsaassagitta, taava pisariaqarluinnaqqissaarpoq aalisagaq avammut tunineraniit pingasoqiisamik tunisisarneq taanna unitsinneqartariaqartoq. Kimmi, naatsunnguamik oqaaseqalaariarlutit taava ingerlaqqissuugut. Aap, qujanaq. Immaqa taanna qiterleq kakinngitsooqattaaginnaraajuna. Taama oqarusuppunga. Kisianni uani massakkut eqqartorneqaqattaarpoq. 2018-imiippugut. Ilaana sianigeqaarput uagut aamma Siumuminngaanniit tamanna. Aamma Siumup isigisumik politikkeqarniarpugut aalisarnerup iluani. Aamma oqarusuppunga ukiut kingulliit tallimat siuttuutilluta, suleqatigiitsilluta, tikkoorterinata, aalisartut Kaasarfimmeeqarnerulersimapput milliard sinnerlugu tulluusimaarutigiinnartigit ajunngitsunnguanik ingerlasugut. Imaanngitsoq suna tamaasa tikkoorterlugu ajorpoq, ajorpoq. Aap, aaqqitassaqarpugut, aamma aalisarnermut inatsisimik naaperuutissamik peqartariaqarpugut. Partiit tamatta naatsorsuutigaara aamma tassani naapeqatigiilluta ativisut, qamaniitsit, aalisartut, peqatigalugit, kattuffiit peqatigalugit inerisassagippat taanna. Inuit Ataqatigiit 2009-minngaanniit 13-imi oqaatigaara aalisarnermut inatsit imagiliallaannaq naammassissasoq. Suli naammassinngilarput, annertuupilussuarmik eqqartuigami taanna kalluaavoq. Taamaammat piffissanngorsoraara massakkut siumut isigisumik suleqatigiilluta tikkoorteriinnarnata maani asaffeqanngilaq errortuiffissaq akisussaaqataavugut. Qujanaq. Qujanaqaaq, Kim Kielsen, neriuppunga Karl-Kristian Kruse oqarfigisimassagit kattuffiinni tusarnaarneqassasut. Uani siunnersuummi taamaaliortoqanngilaq. Taava aamma oqarputit ingerlalluartugut, aap, torrak, taamaammat oqartunga aalisartut torrallaareerput, politikkikkut taava sooq torrallaanerliussaagut, sooq torrallataasoq sequmissavarput. Isumatusaartariaqarpugut, qujanaqaarlu kisianni kattuffinnik peqataatitsiniartoqalermat, taanna uagut aamma aallaqqaataani oqaatigaarput, nuna tamakkerlugu naaperiutaasumik naammassisaqarniarta, tamannalu isumaqarpoq. Uagut partiit kisitta pinnata, kattuffiit, susassaqartut, aalisartut, taakkua aamma peqataatillugit naammassisaqarniarta. Ja, ingerlaqqissaagut massakkut. Partiit amerlanerussuteqarluartut nunarput unitsitassaanngitsumik namminiilivinnissamut ingerlanerarpaat. Taamaattorli sulisussat eqqarsaatigalugit ukiuni kingullerni kineserinik tikisitsineq nutaarsiassaajunnaarnikuuvoq. Taannalu pillugu ilanngutassiaq takulaassavarput. Nunaqavissunut sulisoqarusoqaagut, kisianni pisinnaasut perusuttullu naammannginnamik. Taava tassunga naggataagut killissimavugut allatut ajornartumik avataaninngaanniit tikisitsisariaqarluta. Kinamiullu suleqatigalugit pitsaasuusut toqqissisimanartuusullu suleqataasoq unnersiorpoq. Sullerissorujussuupput suami ilinniartilaaginnaramik tassa ingerlaannaq pulasarput. Aalisakkat suugaluarpata immaqa saarulliit qalerallillu ingerlaannanngitsumik pullaviginikuuaat. Aalisakkerivillu naammattunik tunisassiussaguni pitsaasunik sulisoqartariaqarpoq. Taamaammat tassani pisariaqalersimavoq kineserinik sulisoqalernissaq. Aalisakkerivimmi nunaqavissunik aalajaatsunik sulisoqarpoq. Suliartunngitsoortartullu imaaginnavileraangamik aalajaatsut eqqorneqartarput. Aalajaatsorujussuarnik sulisoqarpugut. Taakkulu tassa qassutinneqartarput suleqatit suliartunngitsoortaleraangata. Taamaattumik nunani allaninngaanniit tikisitsinikkut aalajaatsut amerlisittarpagut taamaalillutalu aalisarneq aamma tunisassiorneq pitsaanerusumik ingerlalertittarparput. Kinamiunillu tikisitsineq nunaqavissunik sulisussarsiornerminngaanniit akisuneruvoq. Oqaatigisariaqarpara. Maani nunatsinni sulisussat pisariaqartittagut pissarsiarisinnaagutsigu ajunnginnerujussuussagaluarpoq. Kisianni taamaanngimmat amigaateqartaratta avataaninngaanniit tikisittariaqartarnerput taanna ajornakusoorneruvoq sulisussarsiorneq aamma akisunerullu. Akisunerujussuugaluarpoq kisianni allatut ajornaqaaq. Ilisarnarpa? Pissutsit. Aatsaat. Aap, pissutsit ajoraluartumik ilisarnarput. Aamma qimarratigisinnaanngilagut, kisianni politikerit uagut immitsinnut qiviartariaqarpugut. Oqarlutalu suunuku pissutsit peqqutaallutik, pissutsit massakkutut ittut. Aaqqitassaqarpugut tassani. Qanoq taava iliuuseqarfiginiarpiuk? Inunnik isumaginnittoqarfiup iluani inatsisit qasungavallaarput. Ila inuit peqqittut sulisinnaassuseqartut Match-gruppe 1-imi nalunaarsoqqasut ullormiit ullormut suleriaannartut. Taakku amerlasoorujussuit nalusanngilaat inatsisit qanoq oqarnersut, tassa imaappoq sulivallaaruni tapiissutit assigiinngitsut annaasaramikkit ilaatigut sulerusunneq appasittuunngortittarlugu. Taakku aaqqittariaqarput siullertut. Kiisalu aamma nunatut nassuerutigisariaqarparput ilinniartitaanikkut aalisarneq ikorfartortariaqarlutigu, massakkut aatsaat aallarnisarput taanna, suli annertunerusumik ingerlasariaqarpoq. Islandikkunnut Norgekkunnut qiviarutta, inuussutissarsiut pingaarnerpaaq ima tulluusimaarutigivaat, allaat universitetini pilersitsisimapput aalisarneq nukittorserniarlugu, naleqalersitsilluarfiusumik ingerlanniarlugu. Toqqaannartumik oqaatigalugu pissutsimik massakkut ajoraluartumik imaapput allanut ingerlariaqqiffissaqarpianngitsutut immaqa isigineqarsinnaasut aalisakkerivinnut ingerlasarlutik. Taanna mumisittariaqarparput. Uanga nammineq aalisakkerivimmi sulisuuvunga, tulluusimaarutigivara, aamma amerlanerit taanna pigisariaqarpaat. Ila aalisarneq tulluusimaarutigineqartarpoq, kisianni suliap tullia aamma taamatut isigineqartariaqarpoq. Taava aamma aningaasanik, ima aningaasatigut uuttorneqarsinnaanngitsoq siuarsartariaqagarput sulerusussuseq. Ila namminersulivinneq tamavitta partiit immaqa una sanilera minillugu tapersersorparput. Kisianni aamma oqaasiinnaassanngippat ataasiakkaatut piumassuserput qaffassartariaqarparput, taanna inatsisinut arlaannulluunniit tunnganngilaq. Mittarfittaarsuit piviusunngoraluttuinnartillugit. Nunatsinnilu najugaqarnikkut ajornartorsiornerput annertusigaluttuinnartillugu. Nunaqarfinni avasinnerusunnittullu ilikkarnikuuaat nutaanik illutaartitsisartorniaraluaruni meeqqerivinni atuarfinni tarsianiaraluarunik assigiinnaraa juulimaamut qinugaanni. Taamaammat nunatta kinaluunniit skatteersinnaasarput saaqartikkaluttuinnarpaa. Taamaammat tikisitsisimapput skatteertartut annikippallaalermata. Niels Matsgaard Bitsimit eqqaavai. Uangami eqqaalaarusuppagut tamatta ataatsimoorluta pisussaaffeqartugut maani nunaqavitta sulisernissaanut ikiussallutigit. Taava Matsgaard Bitsumiittut tamatta kivitseqatigiiffigisariaqarpagut nunarput taama aningaasarsiornikkut atuereertigisoq 100 million angugajattarpagut Majoriamut. Aamma saniatigut aningaasartoqqittaarniarutta tikisitseqattaarluta. Massakkut ajoraluartumik taanna atuupput kisianni tikilluaqqusariaqarpagut skatteersinnaammata. Matsgaard Bitsumiittut kivinniarsariniartigit. Taava tassunngaanniit aatsaat oqaluusereqqaartariaqarparput maani nunaqavitta sulisinnaanissaat pitsanngorsaavigiutsigu. Henrik Fleischer. Taanniarallarsiuk. Aap, tassa aallartinniitsinni una imartoorujussuugami eqqaasarsi aamma. Soorlu suliffeqarfissuit taakkua, soorlu halibutsi eqqaagutsigu Royal Greenlandi, halibutsimi aalisartumik piginneqataalaartiterput, kisianni naatsorsuutiginngilara sulisartut piginneqataasut. Una avammut niuernerput akunnermiliuttut peeriarlugit toqqaannaq, taava nalilerujussuarnik maanga pigutta, taava tikilerpara. Taava sulisartut uku eqqaareeraat tikissannginnakkit suliffissaaleqisut, 1, 2, 3-miittut piareeqqasut suliareqqaagassat, suliarerujussuagassat, taakku aamma kaammattorniarlugu oqaatigereermagit oqaatigissannginnakka. Kisianni avammut niuernerput toqqaannalersinniartigu, taamaalilluni taakkunianni suliffeqarfissuarni sulisut tiimut 4 sinneqarunnaarlutik 200-oqalersinniarniartigit piginneqataatilerlugillu. Piginneqataasunngorsaanneq. Taamaalilluni aamma kajumerneq anginerujussuanngussaaq tunniusimanerlu misigalunilu ilaalluni. Qanoq tamanna aningaasatigut taava akeqalissavoq 200 kronimik qaffakkutsigu? Aap. 2016-imi 169.000 tonsi tamakku anisissimavaat avammut niuerutsigut, 2 milliardininnguit pissarsutigatsigit tulluusimaarniarta. 2 milliard divideret med 169.000 tonsi. Tassaavoq 11 kroner 72. Taanna akunnermiliuttut peerutsigit 100 kroner angunialerutsigu 7 milliardeqassapput. Tamaana akissaqalissaagut. Taakku aningaasat suminngaanniit aaneqassagami? Oqaluttuuppakkit avammut niuernitsinni akunnermiliuttut peertigit. Toqqaannarlu nivilerluta. Saa. Taanna aamma oqaatigisariaqarpara, sulisartut atugaat eqqartussavagut uani ajornartorsiummi. Kisianni una Partii Naleqqami oqaatigineqartoq ataqatigiinngilaq. Illuatungaani ukiut tallimaannanngortinniaraanni ingerlatsiviit imminut akilersinnaassusaat tassani innarlerneqassooq. Sulisartullu aamma akissarsiaqarnissaannut soorunami taanna innarliissooq. Unali ajornartorsiut qaqinneqartoq. Tassa sulisartut atugaat samminerusariaqarpagut. Sulisartut aamma nunami sulisuusut aalisarnermut patajaatsumit suliffissaqarput. Taannalu patajaatsoq sequmikkutsigu suliffissat taakkua eqqortussaavagut. Taava aamma Inuit Ataqatigiinniit tikkuagarput tassaavoq ilinniartitaanikkut samminerulertariaqarparput aalisarneq. Aalisarnermi suliassat tamaviisa. Qanoq ililluta taanna assersuutigalugu pisat nalitunerulersitsiniarnikkut iliuuseqarfiginiarigut, Tassani aamma isumatusaartariaqarpugut. Oqaannarsinnaanngilagut suna tamaat nunamukaateriarlugu suliarigutsigu pisisartut piumassavaat aatsaat. Ullumikkut assersuutigiinnarlugu qaleralik angivallaanngitsoq, sunnguamilluunniit attorneqarsimanngitsoq, kiilumut akisunerpaavoq. Taanna aamma pisisartut piumasaat. Taamaammat suliassarput tassaavoq isumatusaarnikkut suliassartaat tamaviisa ilisimasaqarfiginerulernissaat, tassanilu aamma ilinniartitaanikkut aalisakkerivinni sulinissamut sulisartut eqqarsaatigalugit atukkamikkut pitsaanerusumik atugaqalernissaa pillugu piginnaasanik qaffassaanissaq, matchgruppe 2-miittut sulisinnaanngorsaanernitsinnit aamma tamassuma ilaatinnissaa aalisakkerivimmi aamma suleqateqarnikkut. Taannalu uagut Inuit Ataqatigiinniit tikkuarparput, kisianni pinnguarinianngilagut suliffeqarfipparujussuit sineriak tamakkerlugu tunitsiviit massakkut piusut, patajaassusaat taanna sequminneqassooq ukiut tallimaannanngortitsigaanni inatsimmillu torrallataanngitsumik suliaqaraanni. Kimmi nappaavutit. Aap, ia, isumaqarpunga paatsiveerissaaneq tamaani killittariaqartoq. Inatsisitigut oqarpugut ukiut tallimat. Taava tassanngaanniit Inatsisartut aalajangissapput, inatsisilertussaapput taanna ukiut taava qulit, imaluunniit ukiut 15-it, kisianni uagut siunnerfigissavarput ukiut qulit nalikillisaanermut tunngatillugu ingerlatsisut. Tassa katillugu ukiut 15-it, ukiut tallimat pineqaannanngillat, katillugu tassani nalikillisaanermut tunngatillugu tamaviisa isigissavat ukiut 15 missaanniipput. Taava uani suliffissaaleqinermut tunngatillugu uanga aamma oqaatigerusuppara nunatsinni suliffissaaleqineq ikilerujussuarsimavoq uani qinigaaffimmi. 1000 sinnerlugit. Taanna aamma nuannaritissaavoq. Piginnaanngorsaqqitsit aamma arlallit ingerlaqqilersimapput. Tulluusimaritiginiartigit taakkua aamma illuatungaatigut unammilligassat aappaattut eqqartorneqartut uani inuit arlaatigut ikerfalaarlugit ingerlariaqqissinnaasut allatigut taakkuuku aqqutissiuuttariaqarigut aamma taamaattoq oqarusuppunga naalakkersuinikkut malinnaasuuguit aamma taava tassani inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfik, kultureqarnermut naalakkersuisoqarfik, aalisarnermut pisortaqarfik, ilinniartitaanermut tunngatillugu taakkua aalisarnerup iluani inerisarniarlugit oqariartuutigisimavagut aalajangerfigalugillu. Aamma uani Demokraatit oqarfigiusuppakka isumaqatigaakka uani qaffasissumik ilinniagaqarfimmi peqartariaqarpugut pinngortitaleriffimmi aalisarnerup iluani. Ukiut 40 aalisarnerup tungaatigut ilinniarniarsimavunngooq. Taama sianiitsiginngillat inuiaat kalaallit sapinngillat aamma alloriaqqissinnaapput aamma qaffasissumik ilinniagaqarnikkut tassani ingerlaqqissinnaavagut. Qujanaq. Sara Annikittunnguamik taanna akissavat, Annikittunnguamik. Kimmi, qanilliartuaaruusaarpugut. Siullermik oqarpugut uagut ukiut 15-it, oqarpusi ukiut tallimat. Massakkut oqarputit ukiut qulit. Qanillilaarpugut, taanna nuannaarutissaavoq. Unali aamma oqaatigerusuppara. Naamik taava Nalikilliliineq kisimi sammineqarsinnaanngilaq. Ja. Nalikilliliineq kisimi sammineqarsinnaanngilaq. Taannaannaanngilaq, aningaasarpassuarnik aamma attartortoqartarpoq aalisariutisiniarnermi, taamaammat taanna kisimi sammisinnaanngilarput. Soorlu. Aleqa nappaavutit. Qulequttamut uterfigilaarutsigu, aatsaannguaq ilanngutassiaq eqqarsaatigalugu. Taanna oqaluuserisoqalugu. Ja. Ima isumaqarpunga sulerusussuseqarneq eqqarsaatigalugu. Inuiaqatigiinni sulisinnaasorpassuit sulinngillat ullumikkut. Nunatta karsiata aningaasaataa qiviarutsigit inuiaqatigiinni pisortanik ikiorsiissuteqartartut inuiaqatigiinni taamani nassuupput. Aammalu amerlasuut ilai sulisinnaajunnaarnersiuteqalersinneqarsimasut oqariartortarput sulerusukkaluarlutik tassunga inissisimasut. Tassuunartaatigut aamma uagut inuit nunaqqatigut suliumasut ikiorserlugit ajoqersuuttariaqarpagut aqqutissiuullugit sulisinnaasortagut tamaasa pisariaqartikkatsigit. Aamma taanna oqaatigereerlugu sulisartut atugaat eqqartuinnarnagit aamma nammineerluta uagut nammineq suliffeqarfiussuarput Royal Greenland eqqarsaatigalugu. Qanoq taakkununnga sulisoriniakkatsinnut atugassaqartitsinerput nalilersulertariaqarparput. Kiap suliumassuseqartup amerlasoorparujorujuup kissaatigineq ajorpaa ullormiit ullormut angerlartitaaginnartaramik. Aamma sulisorpassuit ilaasa kissaatigineq ajorpaat kajuminnanngitsutut isigisarlugu atugassarititaasut patajaatsinatillu aamma siumut sivisuumik takorluuisinnaannginnamik ilaqutariittut isertitaqarfigisinnaassallugu suliffeqarfiit taamani politikkeqarfiusut pisassat peqqutigalugit imaluunniit qerititsiviit matusimanerit peqqutigalugit sulisinnaajunnaarsinneqartut. Tamakku pissutsit aamma ilanngullugit aamma isigineqartariaqarput inuiaqatigiit sulisinnaasut amerlanerusut pilersissagutsigit. Aamma isumaqarpunga tunitsiveqarnera eqqarsaatigalugu aalisartunngorsaat nukittorsarniarutsigu nunami aamma tunisassiornermik inerisaanissaq, tunisassiornermik nalitusaanissaq, ataasinnguamilluunniit eqqartorneqanngilaq oqaluuserineqartuni uani. Tamarmik kisianni oqaluuserivaat milliarderpassuit nunatsinni anninneqartartut nalitusaasimanermik simanermik allanik pissarsiarineqartarmata. Kisianni nalitusaaniarlutik qanoq iliorlutik politikkeqarnissami arlaannaataluunniit qaqinngilaa. Tassaniippoq. Nalitusaannik taanna tikittуssaavarput naggataatigut. Ja, qujaneriuppunga. Ja. Kisianni oqaatigilaarlara. Suliumassuseqarnermut tunngatillugu patajaallisaaneq Royalip namminerisami atugassaqartitai nunaqarfinni isorliunerusunilu assigiinngitsorujussuit aalisartunullu atugassaqartitai akit assigiinngitsorujussuit nalimmassarneqanngippata aammalu naligiimmik atugassaqartitsinngikkutta eqqugasumik ineriartortuaannartussaavugut. Atassut ilissi una ajornartorsiut killormut saatinneqassapput taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa ajornartorsiuteq ilisarisimaareerparput kisianni oqariartortariaqarpugut aap suliffeqarfinni ineriartortitsissagutta inuiaqatigiit akornanni kommunit peqatigalugit innuttaasunut kiffartuussineq pitsannerusut angussagutsigit taava ikorfartueqatigiinneq inuiaqatigiinni anguneqartariaqartoq. Soorlu uani eqqartorneqarpoq ilaa Mads Gruppia Piilu taakkua. Pisariaqavippoq maannakkut sulisinnaasut inuiaqatigiit akornanni ikorfartissallugit, taamaammat isumaqarpugut Atassumminngaanniit ineriartortitsiuassagutta sulisinnaasut sulisariaqarput. Taamaammat uani ila eqqartorneqartoq assut aamma avataaniit tikitsit aamma tikilluaqqusinnaasariaqarparput kisianni eqqarsartariaqarpugut kalaallit sulisinnaasut sapinngilara. Uani aamma oqaatigilaassavara. Nalunngilarput ukiorparujussuarni Tunu aamma puigorneqartartoq. Tunu. Tasiilakkit. Tamakku aamma tamarmik ineriartortinneqarnissaannut oqariartornissarput pisariaqartorujussuuvoq. Aamma suliffissuaqarnikkut. Tamakkua ineriartortinneqarnissaat innuttaasut tamarmik ataatsimut nunatsinni peqataanissaat pisariaqartorujussuuvoq. Taamaammat sumiiffilersuinani. Ja. Inissiineq taanna pisariaqarpoq. Uanga aamma uani oqariartorusuppunga. Qujanaq. IA-mut, qujanaq. Annikitsunnguamik taava ingerlaqqissuugut. Tusaasakka malillugit partiit una pineqartoq assigiimmik isumaqarfigivarput. Aaqqittariaqarparput. Suliffeqarfiit nunaqavissunik sulisoqarusupput. Taava assigiinngitsut tikkuakkagut qinersinerup kingorna aaqqissuuttariaqarpagut suleqatigiissutigalugit. Taanna takinerusariaqanngilaq. Partiit Naleqqakkut tikkuagaat aalisakkat nalikittutut avammut Danmarkimut ingerlateqqissinnarlugit Danmarkinngooq nalitoorujussuarmik iluanaarutigisaraat. Uanga taanna upperinngilara. Misilittakkakka naapertorlugit. Assiliaq piviusuunngitsoq pilersinniarneqartarpoq. Facebookimi immaqa tamatta takusimassuagut milliard sikittunnguit taaneqarsinnarlutik Danmarkinngooq taamanna milliard. Pissutsit piviusut imaapput Danmarkimi, ilaatigut Nordjyllandimi suliffeqarfiit nunarsuaq tamaat aalisakkanik pisiortorfigeriarlugu avammut nassiussuisartut. Tassa imaappoq nunatsinninngaanniit eksporti Danmarkimi importiusoq kisiat Danmarkip avammut nassiuttanngilaa, ilaanartanngilaa. Statistikki qiviaraanni eksportstatistikkillu Danmarkimiittut nassuiaat eqqortut paasineqassooq. Kisianni politikkikkut suliassarput tassaavoq naleqarnerusumik aalisakkat tunisassiarisariaqarpagut nammineerluta. Taanna Danmarkip naalagaaffiup sunnguamilluunniit oqartussaaffiginngilaa. Uagut nammineq kanani illorsuarmi suliarissuarput. Inatsisit tulluuttut pilersillugit, ilaatigut inunnik isumaginnittoqarfiup iluani inatsisit sukatertariaqarpagut, inuiaqatigiinni namminersulerusuttunut tulluarsarlugit. Oqallinneq tullinnguuttoq tassa naleqalersitsinissamut taanna aallartillualereerpoq, kisianni breakertilaarlugu ingerlateqqissaarput angissuarput. Taakku milliarderpassuit aamma ilumuunngillanngooq. Suminngaanniit illit taakku milliardit kisitsisaatigilerakku? Ilaana akissavassi. Uanga aamma nammineq selskabimi direktøriunikuuvunga. Aammalu kilisaatit produktionschefiunikuuvunga. Fabrikschefiusarlungalu. Kilisaatini uutiterisuliani raajarniani ingerlaleqqaaratta. Inuit 20-ulluta. Suminngaanniit kisitsisit taakku tikilerpara, pigakkit tikilerpara taanna kisitsit. Inuit 20-ulluta, taanna aamma suliffeqarnermut tunngammat. Inuit 20-ulluta qaammammut 200 tons suliarisarnikuuarput. Massakkut kilisaassuit eqqaasasi qaammammut 1200 tons usingiartarpaat 20-oqqiinnarlutik. Fabrikkitik perorsarnikuugamikkit. Taanna tikilaarpara, avammut niuerneq, aap. Aamma illit kisitsisinnaavutit. 169.000 tonsi 12 kronimut niuerutigigukku 2 milliardiinnaavoq. 100 kroninngorsarutsigu maani, avammullu toqqaannaq tunillugu. 7 milliardiuvoq. Kisinneqarsinnaavoq. Taassuma saniatigut massakkut aaqqissuussaanerput imaappoq Fødevarestyrelse inuussutissaleriffik Danmarkimiippoq. Kisitsissuminngaanniit pineritit oqaluttuarilaarsinnaavit? Danmarkimiippoq taava. Taava. Naamik ajornarpallaanngilaq oqaatigissallugu suminngaanniit taakkua pissarsiarivaat rapportiminngaanniit imaluunniit nunatta naatsorsueqqissaartarfiani imaluunniit suminngaanniit. Massakkut imaakkami. Sunaluunniit qallip taamaallaat Aalborgimukaatussaava. Tassa taanna taasarput. Akerusunngilarma, ingerlaqqissaanga akerusunngikkumma. Tassa oqarpunga toqqaannaq akunnermiliuttut peertigit 100 kroner anguniartigu aamma imaanngilaq fabrikkinnut nalittorsarpassagipput. Kisitsisit taakku suminngaanniit pisimanerit apeqqutigivara. Tassa 100 kroneqalertinniarniartigit maanngaanniit. Kisianni toqqaannaq pisisartutut. Akinngilat taakku kisitsisit suminngaanniit nunatsinni taanna naleqarnerulersissagutsigu aalisarneq Kim illit suna angorusuppiuk tassani? Qanoq anguniarneqarpa taanna? Kim ingerlaqqiinnari. Aap. Uani siullermik nalitusaat maani nunatsinniittariaqarpoq, annertusartariaqarparput. Aatsaat aamma sulisut atugassaritai pitsanngorsariarlugit, aalajaatsinnik sulisoqaratta aamma pitsaassuseq qaffakkiartuaalissaaq. Qanoq ittunik aalajaatsinnik sulisoqarsinnaavugut, sulinermut ilanngaat pilersillugu, ansættelsesbreveqartillugit allallu tamakku aqqutigalugit. Massakkut pisuussutigut qaqinneraniit peqqissaarullugit ingerlattariaqarpugut. Peqqissaarillugit massakkut amerlanerpaat ingerlattarpaat, kisianni suli pitsaanerusumik aamma ingerlattariaqarparput. Aamma taamaalilluni avammut niuerutiginissai ingerlanneqarnerani assarterneqarneranilu pitsaanerusumik paaralugit atorlugillu apuuffissaminnik apuuttassapput. Uani massakkut ippassaq Kinamiippugut, aalisagaq aasseriarlugu, qerisikkiarlugu, aasseriarlugu, qerisikkiarlugu, aasseriarlugu, qerisikkiarlugu, sisamat tallimariarlugu taamaalineqarnikoq, aalisakkat nutaatut nalilerneqarluni. Peqqinnanngilaq uatsinnut naqissuserneqarnikuusarami Kalaallit Nunaanninngaanneersoq. Aalisagaq pitsaassuseq nutaassooq ataasiaannarluni qeritinnikoq. Taamaammat mittarfiit avaqqussinnaanngilagut inerisaanissatsinnik tunngatillugu. Mittarfiit avammut niuerutigalugit paperui suli aalasut 6 timer qaqinneqartariaqassapput siunissami 4 timer ingerlaneranni. Tassa taanna angisassarput aamma pisuussut pitsaanerpaat tassaniikkami. Taamaammat nalingi qaffassinnaapput. Savalimmiuniillatsiarpugut tassani aamma oqariartuutigivaat nammineq tukertitsivimminngaanneersoq saarilliilliaasiit. Kapisillit. Taakkua kiilumut 256 kroneqartippaat. Taamani kingullermik qineqqusaartoqarmat tassa eqqaamaqaara taakku suaat pillugit soorlu aningaasat taakku takutitatit ilaa naleqarnerulersissinni. Taanna namminermut qanoq ingerlavoq ullumikkut? Tassa qaffakkiartoreersimavugut qinigaaffik uani milliard sinnerlugu kaasarfimmeeqalernerisimavugut. Aalisartut tassani annerusumik pissartariaqalersimapput. Ajunngitsup tungaanut ingerlasimavoq. Kisianni suli pitsaanerusut tungaanut ingerlasariaqarpoq. Uani taamanikkut ilaasa allamik oqaatigivaat 400 kroner tassa massakkut pissarsissuusuammut. Kim Kielsen taamatut oqanngilaq. Aningaasanut ukua illuanut saattariaqartut taamatut Qaqortumut oqaatigineqarsinnaasut. Tassa taanna taamatut oqariartuuteqarneq massakkullu ajunngitsup tungaanut ingerlavoq. Uani qinigaaffimmi marloriaatinngorput. Suaaki, qujanaq. Qanoq nunatsinni naleqarnerulersissinnaavarput aalisarnersaara? Soorunami pikkorissarnerunikkut. Sutigut tamatigut aalisarneq pillugu pikkorissarnerunikkut. Isumatusaarnikkullu soorlu aatsaannguaq oqaatigiga qiviaqqissaartariaqarparput pisisartut suna perusuppaa, suna qanoq iliorlugu aki qaffasinnerpaaq pisissutigineqarsinnaava. Taamaammat soorunami misissugassat misissorneqassapput aamma allat uani oqariartuuteqarnerat ernumasoqarneralu Inuit Ataqatigiinni tusaaqqissaarparput, aamma peqataaffigerusupparput misissuisoqarnissaa, aningaasat kaaviiaarnerit qanoq pitsaanerusumik nunatsinni tutsissinnaanerlugit. Kisianni oqarusuppunga apeqqummi tassani suliassarput annerpaarpaaq tassaavoq sutigut tamatigut aalisarnermi pikkorissarnissarput isumatusaartumillu pisiassat sorliit nunatsinni suliareqqitaareerlutik avammut tunineqartassanersut ilai akisunerujussuarmik pisinnaagatsigu toqqaannartumik avammut niuerutigigutsigit. Taava mittarfiit eqqaaneqariarmata, mittarfinnut akissaqassagutta, taava aalisarnermi aningaasaqarnikkut isasoortitsissanngilagut, taakkua ataqatigiilluinnarput, taamaammat erseqqissumik akisoqartariaqalerpoq, inatsit taama isikkoqartillugu saqqummiunneqarsimasoq attanneqassappat, aningaasat suminngaanniit aaniarneqarpat. Aleqa, naameertorputit. Naameertorpunga pissutigalugu Inuit Ataqatigiit siulittaasuat isumaqarami nalitussaanerulersinnaasugut pikkorissaanikkut. Taanna kisima aqqutissaanngimmat naaggaartorpunga. Inuiaqatigiit aalisarnermut inuussutissarsiuteqarnermut pikkorissuupput. Aamma siulianillu nalitussaanermut aamma suliaqartareersimasut pikkorissorsuupput. Kisianniliuna tunngavilersuutigineqartartoq aalisagaq nalitussarneqarsimanani aallarunneqartarnera nunarsuarmioqatigiit sulinermut unammillersinnaassuseqarneq taanna tunngavilersuutigalugu aallarunneqartartut. Massakkut nunatsinni kallerup inneranik atuinerput 75 procent erngup nukinganinngaanneersuulereernikuuvoq maannakkut. Taamaakkaluartoq aalisakkerivinnik aalisagaativut katersorlugit nalitussarneqarneranilluunniit taamani tunngaveqartumik nukissuuteqarnermut ingerlatsiveqanngilagut. Taamaattumik isumaqarpunga nalitussaaniarutta sinaakkusiunneqartut nalitussaaniarnermut atortussagut taakku salliutinneqartariaqarput. Inuiaqatigiit aalisarnermut inuussutissarsiuteqartut aningaasat anginerpaat nunaminnut tutsinniarunikku tassuunaqquullugu politikkikkut uagut tunuliaqutsiisariaqarpugut aalisakkaminngaanniit pissarsiassap annerpaaq inuiaqatigiinnut tutseqqullugu. Taamaattumik pikkorissaanerinnakkut qaangerneqarsinnaanngilaq, aningaasaliisariaqarpugut nalitussaanermut naggataatigut inuiaqatigiit anginerpaamik tunniussisussamik qulakkeerinnittussami. Noora, nappaavutit. Qanorluunniit nunat amerlatigisut tikissimagaluarutsigit takuniarlutigu qanoq iliorsimanersut. Taavalu pikkorissaraluarutta annertuarujussuarmik aalisakkeeriatsikkut. Nunatsinni aalisarneq imminut nammassinnaasoq pilersinngikkutsigu. Aalisarnerlu tamaaviat MSC-certifikateqartilinngikkutsigu. Unammillersinnaanerput annikilliartuaaginnaavissoq. Taamaattumik isumaqarpugut suleqatigiissuninngaanniit misileereersimasut ukiorpassuarni oqalutsinnaarneqarpallaartut. Uagut isumaqarpugut aallaqqaataaneeqqittariaqalerpugut, avaqqutaarneqarput, Naalakkersuisut pressertittorujussuusarput aamma ataqqineqartariaqarput aalisartuninngaanniit biologinillu ataatsikkut. Aalisartut eqqissisartariaqartarpaat ilissi tusaaniarneqarpusi, kisianni aamma pressertip biologininngaanniit aalisarneq kollapsilerpoq. Kollapsereerpoq Diskobugtimi nunguppata avannamukassapput. Uummannap eqqaani nunguppata Upernaviup eqqaanukassapput. Massakkut Qaanaami aalisarneq aallartillualeruttorpoq. Aamma suut tamarmik nunguppata Qaanaarmiut aamma arsaariartorneqassapput. Killilersuineq aallartittariaqalerparput Qaanaarmiut kisimik uani, Upernavimmiut kisimik killeqanngitsumik, Uummannap eqqaamiut kisimik killeqanngitsumik, tassa aalisartunut pisassiissutinik tunniussineq kiffaanngissuseqartitsisoq aalisartumut. Aalisartut sukkanniukkunnaassapput. Aalisartoqartarput allaat seeqquiarsimasut suliaritikkiartorusunngillat aalisagassanik aningaasassanik annaaqinagamigit. Aalisartugut taamani pisinnaanngilagut. Aallaqqaataanertariaqarpagut pisassiissutit qanoq annertutigisassappat, kia pisassuai. Aamma oqaluuserileqqaartinnagu ukioqassit pigineqassapput. Ukua aamma pigilertariaqarpaat soorlu siunnersuutigineqartoq demokratiskimik. Taanna piviusunngoqqaartinnagu qulakkeeqqaartariaqalerparput kikkut qanoq annertutigisumik pissappat. Sooq taakku annertutigisumik pissappat. Aamma sumut tunniussuutissagut naligiimmik. Aalisartut pisassiissutit pigivaat. Ilumoorpoq tamatta iluaqutigisarparput inuiaqatigiittut aningaasartuutitsigut. Kisianni aalisartut tamakku kisimik pigisariaqarpaat. Qujanaq. Ja. Niels Thomsen, nappaavutit. Aap, eqqartukkagut marluupput, siulleq nalitusaaneq, tassali aaqqissutissanik tikkuusseramut uteqqissanngilakka. Kisianni tullia, avammut aalisakkanik qerisimanngitsunik toqqaannaq nassiussuineq, tassa imaappoq passutinngikkaluarlugu, kisianni nalitoorujunngorlugu tunissallugu. Soorlu assersuutigalugu Nordjyllandimi Hanstholmimi aalisakkat qerisimanngitsut toqqaannartumik akisoorujunngorlugit tunineqartarput. Uanga taanna pulaartarnikuuara, takusarpakka aalisakkat uanga nammineq angerlarsimaffinni nerissallugit nakerinngisakka qanoq akisutigitillugit tuniniartarneraat. Aamma saaffigineqartarpunga arlalinnik aalisakkanik taamaattunik piserusuttunik. Oqartarpugut suu aalisagaateqarpugut kisianni apuussinnaanngilakka. Mittarfiit eqqartorneqarput. Aasiit tassani takuarput Namminersorlutik Oqartussat suleriusaat qangarnisaq sunniutissaq ajortuinnaaq qiviarneqarpoq. Qiviarneqanngilaq kaaviiaartitsineq anneq qanoq pilersinneqassanersoq tassuunakkut. Taanna ilannguttariaqarpoq. Taava tullia nalitusaaneq ingerlasinnaassaguni aningaasat pisariaqartinneqarput. Suliffeqarfiit namminersortut nutaaliussagunik aningaasaliisariaqarput. Ukiuni kingullerni aalisartunut aalisakkerivinnullu oqarluaannaraanni aningaasanik aallertarneq sakkortutsikkaluttuinnarpoq. Assersuutigitsigu makrelerniarneq Suliluunniit aallarteqqajanngitsoq akitsuutit nunatta karsianut matussutissat imaannginnavittut qaffakkiartuinnavittullu kingunerivaa inuutissarsiut angisuunngortitassaraluarput aallartinnaniluunniit ipinialereerpoq. Taanna killormut saatsittariaqarparput ila. Aningaasat annertusarniarutsigit taava suliffeqarfiit namminersortut aamma periarfissittariaqarpagut aningaasarsiorneq aqqutigalugu aningaasaliisinnaanermut nutarsaanissaq siunertaralugu. Atassut. Tassa. Uani ila eqqartorneqarpoq nalitusaanerunissarput. Uani uanga eqqarsaatigisariaqarparput Atassumminngaanniit eqqarsaatigivarput. Taanna pingasoqiisanik tunisisarneq akuersaarsinnaanagu, soorlu assersuutigiinnarlugu namminersortoq tunisivoq. Tunisassiorfimmik tunimmagi avammut niuernermut tunineqarnerani nalittorsaaneq tassani inissisimanera, avammut tunineqarnerminiit uanga akuersaarsinnaannginnatsigu Atassumminngaanniit. Uanga uani aalisarnermut ineriartortitsinermi pingaaruteqartutut isigeqaarput Fødevarestyrelseni nunatsinnut angerlaanneqarnissaa. Tassa taanna pingaaruteqaqigami aalisagit nalittorsassagitsigu sumiiffinni tamani pingaarnerpaatut isigisariaqarparput. Inuiaqatigiinni nunatta karsianilu aningaasatigut iluanaarutaasissaasutut isikkoqartikkatsigit. Taamaammat oqartussaaffinnik angerlaasisarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq ingammik nuna namminiilivikkiartortillugu. Aningaasassaqaratta. Oqariartorsinnaasariaqarpugut soorunami aningaasassaqarpugut. Uku eqqartorneqartut ila Fødevarestyrelsen angerlaassagitsigit akilersinnaaqaaq siunissamut ungasinnerusumik. Aamma avammut aningaasanik attartorluta arlaatigut periarfissanik ujartuisinnaavugut. Kisianni aalisagaq ukiuni kingullerni nalittorsarneqanngittuarnera oqariartortarneq, nalittorsaajuarnissamut oqariartortarneq tamanna akuersaarneqarsinnaanngilaq. Soorlu tamatta maani maannakkut oqaluttuut nalittorsarneqassasoq. Kisianni uanga suli siunissaq ungasinnerusoq suli takorloorsinnaanngilara maani oqallinnitsinni nalittorsaaneq suli takeqqissinnaanngilara, uninngaannarpoq maannakkut imatut aasiit. Uninngaannarpoq Kim. Aap, nalittusaaneq uanga oqaatigerusuppara. Maniitsoq qiviaannariartigu tassani nutaaqkortit saarulliit massakkut qanoq suliarineqartartut. Taanna ajunngivippoq. Taanna periarfissaq aamma qiviartariaqarparput. Aamma sinerissami atorluaanikkut aamma taanna ineriartortupilussuuvoq. Taamaammat massakkut suli pitsaanernik aamma periarfissanik ujartuisariaqarpugut. Taamaammat oqaqqissuunga mittarfiit avaqqussinnaanngilagut. Aamma oqartoqassanngilaq aalisarnermut inatsisissaq massakkut siunnersuutigineqartoq aalisarneq seqimissagaa. Taamaanngilaq. Qanoq aamma qinikkalu taanna suliarisinnaassavarput, suliassarivarput nunapput siuarsarneqarnissaa, aalisarneq inerisarneqarnissaa. Tassani tamatta akuussuugut. Periarfissat assigiinngitsut Aleqa oqarneratut partiit tamavimmik isumaqatigiissutiginngilaat taanna. Naaperujussuarmik nassaartussaassuugut piffimmi tassani massakkut uani qinigaaffimmi. Qanoq nassaarsinnaavisi? Periarfissat nassaarineqarsinnaapput assigiinngitsut oqaloqatigiinnikkut, kisianni aamma taanna nassaarineqarsinnaanngippat tamatta naammagisatsinnik taava amerlanerissuteqarnikkut aalajangerneqartariaqarpoq. Ukiorpassuarni massakkut eqqartuinnarparput politikkikkut massakkut aalajangiineq piffissanngorpoq. Qujan. Henrik Fleischer, nappaavutit. Tassa taanna nalittorsaaneq soorlu oqartunga assartuineq ataasiinnanngortittariaqarparput, fragtomkostning, produktionsomkostning, taavalu aamma nalittorsaaneq taanna. Tassa eqqaaniaraluagara massakkut inatsit imaakkami Aalborgimut ateqqaassavagut, taava Royal Greenlandi suliffissuararput tassani 2500.000 tons ukiumut suliarisarpaa, tassani kueraaqqittarpaat, taava gramminnguinut allaat aportoqqittarpaat, taava tassanngaanniit aatsaat nunarsuarmut niuerutigisarpaat. Tassaana taanna pigipput, Aalborgikkoqqaartussaatitaaneq, international havniunngilaq, fri havniunngilaq. Ataasiinnarmik aneqqiffeqarpoq, immaqa Aarhusimut. Taava maanngaanniit toqqaannaq pisisartunut. Taannaana angorusukkukkit containeri fri havniunngimmat, international havniunngimmat, containeri ammaqqaartarpaat nussorlugit. Taavalu aamma tappavaniitittarpaat agguaqatigiillugu qaammatit pingasut qerititsivinni allanilu imermik nukassiuteqarlutik qerititsiveqanngillat, akisoorujussuarmik tappavaniitittarpagut. Taannaana pigipput maanga nuunniarli, maanngaanniillu containeri matuguni aatsaat pisisumik ammarluni akunnermiliuttoqarani. Tassa nalittorsaaneq. Niels Thomsen, taamaasiortoqarsinnaava? Asuki, kisianni Savalimmiunut qiviarusuppara. Ila qalaserput isigalugu politikerit ilusilersuisinnaanngilagut. Aamma nunarsuarmioqatigut qanoq torrallaasarnerat qiviartariaqarparput. Savalimmiuni suliffeqarfik tusaamasanngornikuuvoq Bakkafrost. Taanna tunisassioriaaseq nunatsinni atugaanngitsoq, tassa tukertitsineq atorlugu nalitoorujussuarnik avammut tunisassiortarput. Ukiut milliardit missaanni iluanaartarput. Ila, tassa imaappoq nammineq nunatsinni taamaasiulersinnaassaagut. Taamaaliorsinnaavunga aamma taamaaliortoqartarnikuuvoq, soorlu uillut misilerarnikuupput. Taakku annertoorujussuarmik aallunneqarsinnaapput. Kisianni tamanna uani oqallinnermi malugisara aajuna imatut eqqarsartoqartorujuk uagut politikerit, uagut politikikkut soorlulu inuutissarsiummik ingerlatsissasugut. Taannaana eqqarsarneq qimattariaqaripput. Uagut una politikerit sinaakkusersuisariaqartugut inuutissarsiortut namminersortut pitsaasunik atugassaqartilerlugit, nutaaliorsinnaalersillugit, iluanaalaartullu, aalisartut, suliffeqarfiillu, akileraarutit, akitsuutillu aqqutigalugit tiguseqattaaginnarata. Kisianni aningaasatigut nukissaqartilerlugit, nutaaliorsinnaalertillugit, soorlu taava Bakkafrostituittut takusalissagaluarpagut. Suliffeqarfiit aningaasaateqaramik nutaaliornissamut annertusaanissamut akissaqartitsisut. Tassunga ingerlasariaqarpugut, ila Kommunistit Nunaannitut qitiusuminngaanniit suna tamaat aqunniarsarivarput, taanna ineriartorfiusinnaanngilaq. Tassa naggasiiniartariaqalissaagut, Sara, aqutseriaasersi ajorpaluppoq, qanoq tassunga oqaasissaqarpit? Tassa uani suliassaqarfimmi pisariaqarluinnarpoq partiit oqaloqatigiinnissaat aamma susassaqartut tusarnaarnissaat. Tassani Niels Thomsen isumaqatigilluinnarpara. Aamma aappaatigut nuannaarutigaara massakkut kingusippallaalerssimanngimmata aalisarnermut inatsisiliornissamut tamatta peqataaffigisinnaasatsinnik aalisartut, kattuffiit, susassaqartut tamarmik peqataatillugit aamma taakku tarrarsorfigisinnaasaannik naammassisaqarnissamut massakkut periarfissaqaratta. Aammalu uani oqallinnermi oqarusuppunga tusaasinnaavara naaperiuteqarusuttoqartoq. Taannalu aamma pitsaasuuvoq nunatsinnut aamma toqqissisimanarneruvoq ukiarmi periuseqartuminngaanniit. Ukiarmi pisoq tassaavoq kattuffiit tusaaniarneqanngillat, susassaqartut oqariartoraluarput uani pitsaanngitsumik iliuuseqalerpusi, massakkut tusarnaarsinnaassuseqarneq, aamma Inuit Ataqatigiinni taanna uagut ingerlakkusupparput, annertunerujussuummat, isumaqarpunga nuannaarutissarigipput. Ja. Aleqa, naatsuaraannguamik. Isumaqarpunga siunissaq eqqarsaatigalugu aalisarnermut inatsisip avataani eqqarsarnitsinni aamma qularinngilara Inatsisartunngortussat rumalluseqartuugamik maannakkut naaperiuteqartoqassasoq kusanartumik. Taassuma avataani isumaqarpunga pingaaruteqartoq anginerusumik eqqarsarsinnaassuseqartariaqartugut inuiattut nalagaaffigerumagutta. Imartatta procentitaa annikitsuinnaq aalisarfigaarput ullumikkut. Aammalu aalisarfigereerikkatta iluani ikittuinnaat tunisassiarivavut allaqaqittakkavut igiinnartarlutigit. Taamani eqqarsartariaaseqartilluta inuiaqatigiinni aalisarneq inuussutissarsiut patajaatsumik aammalu qaffasinnerusumik eqqarsarfeqarluta angunngisaannartussaavarput. Taamaattumik aamma taassuma avataani eqqarsarnitsigut suleqateqarpugut nunani allanit uagutsinnut pingaartorujussuarnik. EU-p uagut suleqateqarfigivarput, partnerskabsaftaleqarpugut. Qujanarujussuaq. Taannalu aqqutigalugu misileraanermut suleqatigisinnaavavut. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq tamassi unnuk manna oqalliseqataagassi. Eqqaamallugu aqaguagu sapaatiuppat aamma oqallinneq qineqqusaarneq ingerlaqqissammat, tassa meeqqat atuarfiat pillugu tassani eqqartussagatsigu ataasinngorpat nalunaaqutaq 19.30. Qujanaq unnummut.